Man ana, man ana. Sebut di sisi Allah Subhanahu wa taala. Karena itu seorang yang mana berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ada tempat lain bagi mereka melainkan syurganya Allah Subhanahu wa taala. Itu jangan bimbang bagi orang yang berselawat, jangan rasa sedih, jangan rasa gundah gulana. Karena selawat akan menjadi pengubat kepada hati kita. Kalau kita sedih, banyakkan selawat kepada baginda Rasul. Karena ini adalah orang-orang yang akan diberikan ketenangan oleh Allah. Karena tidak ada satu ketenangan, tidak ada pengubat bagi hati kita melainkan dengan menyebutkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi adalah syifa, Nabi adalah ubatnya kepada kita. Nah, yang telah dijadikan oleh Allah melalui jalannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menyembuhkan Allah, dan Allah menjadikan sebabnya adalah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kalaulah kita meyakini dan kita yakin bahawa kalau makan Panadol akan menyebabkan kita jadi sembuh daripada sakitnya kita, hakikatnya menyembuhkan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Yang baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah hamba Allah Subhanahu wa taala yang telah dijadikan oleh Allah sebagai sebab utama kepada kesembuhan hati, batin dan juga zahir kita, agar kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu disebut dalam hadis, apa kata Nabi? Man asurat alaihi hajatuhu. Sesiapa yang sukar baginya untuk dilaksanakan hajatnya. Kita ni banyak hajat. Kita ni ada banyak keinginan. Kita ni ada banyak keperluan yang kita perlukan. Dan kalau kita bergantung kepada kerja buat kita, maka kita tak tentu lagi boleh akan dapatkan apa yang kita inginkan. Maka apa kata Rasulullah? Falyukthir minas salati alaihi. Maka hendaklah kamu membanyakkan selawat kepadaku, kata Nabi SAW. Siapa yang sukar untuk diperkenankan hajatnya, susah untuk dapatkan apa yang dia inginkan dalam kehidupannya, apa kata Nabi? Nabi tak kata hulun sungguh-sungguh, buatlah bagi dapat sampai ke dapat. Dah. Nabi kata falyukthir minas salati alayya. Sebanyakkanlah selawat kepadaku, kata Nabi. Dan apa kata Nabi lagi? Fa innaha takshiful humuma wal ghumuma wal kuruba wa tukthirul arzaqa wa taqdil hawaija. Ini kerana selawat akan mengangkat humum, kedukacitaannya, wal ghumum, kegundahannya, wal kuruba, dan juga kesempitan dadanya, wa tukthirul arzaqa, dan membanyakkan rezekinya, wa taqdil hawaija, dan juga akan diperkenankan hajat-hajatnya. Tamam? Tadi disebutkan Nabi kata apa? Man asurat hajatuh. Sesiapa yang sukar untuk mendapatkan satu hajatnya. Kemudian Nabi bagi tahu apa dia? Sesiapa yang membanyakkan selawat kepada aku, wa taqdi al hawaija, bukan hajah dia saja. Bukan satu saja hajatnya diperkenankan, sebaliknya hajat-hajatnya diperkenankan. Nah, itu kalau kita baca selawat tafrijiyah. Nah, Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij. Diperkenankan hajat-hajat kita. Wa tunalu bihi ar-raghaib, dan kita akan mendapatkan segala keinginan-keinginan kita. Dijamakkan. Lagi apa dia? Wa husnul qawatim, dan akan diberikan kebaikan pada pengakhiran kita, yang dengan pengakhiran yang baik. Bukan satu saja pengakhiran, bukan husnul khatimah. Sebaliknya husnul qawatim maknanya kebaikan pada pengakhiran yang banyak. Apa pengakhiran kita? Kalau kita berniaga, pengakhiran perniagaan kita dengan baik. Kalau kita melakukan ada orang panggil apa, hajat yang tertentu yang kita inginkan, mendapatkan hajat tadi dengan pengakhiran yang baik. Dan pengakhiran yang terbaik yang kita inginkan adalah dihabiskan ataupun ditutup kehidupan kita dengan pengakhiran yang baik, husnul khatimah. Maka Allah Ta'ala akan memperkenankan hajat orang yang membanyakkan salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena itu